חברה וואס מאכט איר א פרייליכע חנוכה. היינט וועט מען רעדן א ענין וואס רבי יואל האט גע'חזר'ט אסאך מאל, מיוסד אויף א שיחה פון רבי'ן אין חלק ג' וועגן חנוכה, און דער חידוש פון רבי'ן אין דעם ענין. אבער ערשט מיט'ן אנהייבן בכלל וועגן דער ענין ווי ס'ווערט מבואר אין חסידות, און דערנאך עז יוזשועל האו די רבי טעיקס טינגס פורדער. אבער די נקודה איז אן ענין אין מצוות, און דורך דערויף האט מען א נייע קוק, א טיפערע קוק בכלל אויף דעם אייבערשטן, אויף תורה און מצוות, און וואס הייסט קבלת עול. מ'האט שוין גערעדט וועגן די עניינים אנדערע מאל, אבער היינט וועט מען דאס רעדן בפרט בנוגע צו חנוכה, און דערווייל האט מען נישט איבערגע'חזר'ט דער ווארט פון רבי'ן ווי רבי יואל האט עס גע'חזר'ט. אבער לאמיר אנהייבן מיט חנוכה, ס'איז ידוע וואס ווערט מבואר אין חסידות אז וואס איז געווען די ענין פון די יוונים, טימאו כל השמנים שבהיכל, לכאורה שטעלט זיך די שאלה פארוואס טימאו כל השמנים שבהיכל, אויב דער ענין איז געווען אפשטעלן די עבודה פון בית המקדש, האבן זיי געקענט מאבד זיין די שמן, וואס איז געווען די נקודה פון טימאו כל השמנים? ווייל זיי זענען געווען אנטקעגן דער ענין פון למעלה מטעם ודעת, שמן איז חכמה, און כידוע ווי ס'ווערט מבואר אין חסידות אז דער ענין פון חנוכה איז על דרך די מלחמה צווישן חכמה דקדושה, שכל אלוקי, און חכמת חיצוניות, שמן איז חכמה. איז די יוונים האבן געהאלטן פון חכמה, אבער נעם ארויס די קדושת התורה, די אלוקות שבתורה, איז על דרך זה לגבי די שמן, טימאו כל השמנים שבהיכל, ווייל דער גאנצער עקסקיוז מי, דער גאנצער ענין פון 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 טומאה און טהרה איז א גזירת הכתוב, איט מעיקס נאו סענס, און דאס האבן זיי געוואלט באווייזן. סאו אין אנדערע ווערטער, די יוון איז אויכעט מסכים אז מען זאל אנצינדן די מנורה, נאר וואדען מיט שמן וואס איז נישט טהור, ביקאוז די האול ענין אוו טומאה און טהרה מעיקס נאו סענס, לייט איז א גוד טינג, אילומינעישאן, אינטעלעקט וכו'. און דאס איז די גאנצע ווארט פון להשכיחם תורתך, זיי האבן געוואלט אויסמיידן די קשר פון די תורה מיטן אייבערשטן, קדושת התורה, די אלוקות שבתורה, דאס וואס תורה איז שכל, דאס וואס תורה איז חכמה, איז חכמתכם ובינתכם לעיני העמים. זיי קוקן אויף תורה, תלמוד, לאגיק, ווי די העכסטע זאך, אבער נעם ארויס אלץ וואס אין תורה וואס האט נישט קיין שייכות מיט שכל. און על דרך זה איז די פריערדיגע רבי מסביר להעבירם מחוקי רצונך, בנוגע צו משפטים, דאס די מצוות דעט מעיק סענס, זיכער וואלטן זיי מקיים געווען א יוון, פארוואס יו נאט אלאוד טו סטיל, יו נאט אלאוד טו קיל, כבד את אביך ואת אמך וכו'. און אפילו עדות דעט העז ען היסטאריקל קאנטענט, יעדער עם האט געוויסע עניינים וואס איז געשען מיט זייער היסטאריע, און די עדות איז א דערמאנונג אבאוט די קולטשור און די העריטעדזש אוו עווערי סינגל נעישאן, נאו פראבלעם. אבער חוקים, די עניינים וואס זענען היפך השכל אדער אינגאנצן למעלה מן השכל, ווי רש"י ברענגט אראפ וואס די אומות העולם טשעפען אידן וועגן דערויף, חוקה חקקתי וגזירה גזרתי, דאס דארף מען אויסמיידן אינגאנצן. פארוואס? ווייל ס'האט נישט צו טון מיט שכל. און דעריבער זאגט מען להעבירם מחוקי רצונך, אז די יוונים זענען געווען אנטקעגן חוקים. קומט דער רבי צו גיין אין ליקוטי שיחות חלק ג' חנוכה עמוד עיט פיפטין און דער רבי נעמט עס ווייטער, און דער רבי זאגט אז א יוון וואלט, לכאורה די שאלה איז פארוואס שטייט להעבירם מחוקי רצונך, זאל שטיין להעבירם מחוקים, וואס נוגע רצונך, לכאורה ס'איז היינו הך. דער רבי מסביר אז די אמת איז די דיוק איז להעבירם מחוקי רצונך, א יוון איז אויכעט מסכים אז מען זאל מקיים זיין חוקים, נאר פארוואס? נישט ווייל ס'איז רצון השם, נישט ווייל ס'איז רצונך, נאר ווייל זיין שכל פארשטייט אז ס'איז דא למעלה מן השכל. און רבי יואל פלעגט אלעמאל געבן א משל, אבער אין די שיחה דארטן איז נישט דא די משל, און מען קען עס פארשטיין בפשטות, אז עס קען זיין א מציאות אז למשל ס'איז געווען א קינד, א קליין קינד, וואס האט געהאט א מחנך, אימעדזשין סאמבאדי הו אדאפטעד א טשיילד און בראט הים אפ, און דער מחנך איז א חכם גדול, און ער איז אים מחנך. און האט אים געגעבן צענדליגע הונדערטער הוראות ווי צו פירן זיך אין חיי היום יומית, און אין יעדער הוראה וואס האט אים געגעבן האט אים מסביר געווען, געגעבן א טעם, און מסביר געווען מיט א טוב טעם ודעת. יעצט איין טאג קומט ער צו גיין אויף א געוויסע ענין און זאגט אים א הוראה און ער זאגט אים נישט קיין טעם, ער זאגט אים, יו נאו, טראסט מי, דו דיס. און וואס קלערט זיך די קינד, וואס וועט ער צו זיך זאגן, אז דאס איז זיכער וויבאלד דער מחנך איז א חכם גדול אז ער האט א טעם, והראיה, ער האט מיר געזאגט צענדליגע הונדערטער זאכן הוראות, וואס אין יעדע זאך האט ער שטארק גוט מסביר געווען, בטוב טעם ודעת. איז מיט די הוראה, אין הכי נמי, ער האט מיר נישט געזאגט די טעם, ווייל איך בין א קליין קינד, מיט קליינע השגות, מיט קליינע שכל, וואס קען פארשטיין די עמק הענין. ס'איז צו העכער פון מיין שכל. אבער ס'איז פארהאן א טעם, ער האט א טעם. נישט נאר האט א טעם, נאר ס'איז א העכערע טעם, ס'איז א העכערע שכל, ס'האט מער שלימות, ס'האט מער מעלות, נאר איך קען עס נישט פארשטיין. איז פארוואס פאלג איך וואס דער חכם גדול זאגט מיר, מיין מחנך, he never led me wrong, און איך פאלג אים ווייל ס'האט א טעם. על דרך זה קען זיין לגבי דעם אייבערשטן, די יוון איז מסכים צו טון אפילו חוקים, ווייל מערסטנס פון די מצוות האט דער אייבערשטער געגעבן א טעם, און אויף די חוקים איז דא אויך א טעם, נאר ס'איז אזא מין טעם וואס איך קען עס נישט פארשטיין. איז במילא די ווארט איז להעבירם מחוקי רצונך, ער איז מסכים צו טון די חוקים אבער נישט אלס רצונך, אלס וואס איז א מצוה? פאר לאק אוו א בעטער ווארד, די העכסטער ענין פון די מצוה איז נישט וואס עס האט א תכלית, אזוי מ'האט אמאל גערעדט, דער גאנצער ענין פון ענין איז באשאפן געווארן, וואס איז דער ענין פון א מצוה? רצון השם. און דאס איז די טייטש קבלת עול. וואס איז פשט קבלת עול מלכות שמים? און די נוסח הברכה וואס מען מאכט ביי אלע ברכות, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. איך בין א עבד, און דער אייבערשטער איז מלך, און דער אייבערשטער באפעלט אז איך זאל דאס טון, ממילא טוט מען דאס. ווייל א איד האט א התקשרות עצמית מיט הקדוש ברוך הוא, וואס איז למעלה פון אלע ציורים, און ממילא די יוון, גויאישקייט, קען נישט מסכים זיין קדמייכו ופמייכו לאדוניכו, אבער די איד וואס האט א התקשרות עצמית מיט הקדוש ברוך הוא, א איד איז א קבלת עול'ניק, און ממילא טוט ער וואס דער אייבערשטער וויל, פארוואס? ווייל דאס איז דער אייבערשטער'ס רצון. און די אמיתית הענין איז ווייל דער אייבערשטער באשטייט נישט, דער אייבערשטער באשטייט נישט אין שכל, נאר האט באשאפן שכל. און דאס איז פשט, לית מחשבה תפיסא ביה כלל. נישט ווייל אונזערע מחשבה איז נידריג, אבער עפעס א מלאך אדער עפעס א העכערע דרגה פארשטייט יא, ניין, דאס איז די דיוק לית מחשבה תפיסא ביה כלל. און וואס איז דער אייבערשטער? דער אייבערשטער איז נישט, ווי דער רבי רעדט אין אסאך מאמרים, נישט נאר דער אייבערשטער איז למעלה ממציאות שכל, נאר ער איז אינגאנצן העכער פון גדר השכל, ער איז נישט מוגדר אין קיין הגדרות נישט. אקעי, און איצטער פארשטייט מען וואס דער ענין פון קבלת עול, און מיט דעם איז אויך פארשטאנדיג ווי מענשאנד דיס אלרעדי וואנס בעפאר, וואס מען זאגט לא כתורת העולם, אז הלוואי וואלט מען מקיים געווען חוקים מיט די זעלבע געשמאק ווי משפטים, נאר פארקערט, הלוואי וואלט מען מקיים געווען משפטים מיט די זעלבע קבלת עול ווי חוקים. סאו רבי יואל פלעגט רעדן, און ס'איז אין א מאמר מלוקט חלק ה' חוקת, זאת חוקת התורה, אז וואס איז פשט? ס'איז נישט נאר א, ס'איז נישט נאר אן עבודה'דיג ווארט ווייל מ'דארף האבן קבלת עול, נאר ס'איז אויכעט א הבנה ווארט ווייל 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 יעדער מצוה איז בעצם אן ענין פון א חק. וואס הייסט יעדער מצוה איז בעצם א ענין וואס איז א חק? ווייל יעדער מצוה איז בעצם אינגאנצן למעלה מטעם ודעת, און דאס איז רצונו עצמי פונעם אייבערשטן אליין, על דרך ווי אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד, איז על דרך זה לגבי מצוות. על דרך ווי די אלטע רבי איז מסביר אין קונטרס אחרון, דיבור המתחיל דוד זמירות קריתי להו, אז תורה, אין וואס באשטייט תורה, און וואס די תורה איז דער אייבערשטער אליין, איז על דרך זה, אין וואס באשטייט מצוות, אז דאס איז דער אייבערשטער אליין. אמאל פלעגט רבי יואל דאס אויכעט מקשר זיין. מיט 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 א שיחה פון חלק חלק ב' שלח עמוד טרי טווענטי פאר מיט א געשמאקע ווארט בנוגע צו ציצית. דער רבי איז מסביר אז עס שטייט אז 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 דער וואס האט דער אייבערשטער געגעבן אידן אז זיי זאלן דערמאנען און נישט פארגעסן תורה האט ער זיי געגעבן ציצית. איז לכאורה פארוואס דארף ציצית קומען ארויס הענגען פון א טלית? ווי קוד טעיק די ציצית וראיתם אותו וויל הענג איט אראונד די נעקלעס און אראונד אר נעק און מ'וועט קוקן אויף דעם און מ'וועט זען און מ'וועט דערמאנען אויף אלע די מצוות. זאגט דער רבי ניין, ציצית קומט פון א טלית. וואס איז ציצית? ציצית איז די מצוות ווי זיי קומען אראפ און ווערן מצומצם אז מיר קענען עס פארשטיין. און מען דארף וויסן זיין אז די ציצית קומט פון א טלית. וואס איז א טלית? א טלית איז א מקיף. און וואס א מקיף בעצם, וואס איז אינגאנצן העכער פון גדרי הנבראים. עס קומט פון א ארט וואס איז אינגאנצן למעלה מטעם ודעת. אויב ס'וואלט געווען ציצית אן א טלית וואלט עס אים דערמאנט אויף גארנישט. דווקא ווען מען דערהערט אז וואס איז א מצוה, אז א מצוה קומט פון א ענין פון טלית, יעמאלט איז דאס א מצוה, יעמאלט איז דאס דער אייבישטער, און יעמאלט איז די מצוה וואס דער אייבישטער האט מצווה געווען. אקעי, בנוגע צו די כללות הענין אז מצוות זענען למעלה מטעם ודעת, און ס'בלייבט אלעמאל למעלה מטעם ודעת און דאס איז זייער עצם הענין, see לקוטי שיחות חלק ט"ו עמוד טרי טוועלוו ובהמצוין, see also אמונת אלוקות סתם פרק ג' ווי ער ברענגט אראפ די לשון פון די מהר"ל הידוע אז דער אייבערשטער איז פשוט בתכלית הפשיטות און דאס איז אמיתית ענין פון אלע מצוות אזוי ווי דער אייבערשטער אליין, see also קונטרס עניינה של תורת החסידות אות י"ד באריכות מיט די אלע מראה מקומות וואו ער רעדט דעם ענין, איז על כל פנים א פרייליכע חנוכה, און פון דא האט מען בפועל ממש וואס איז די פשט דער אייבערשטער איז א מציאות בלתי מציאות נמצא, און וואס איז תורה? תורה איז דער אייבערשטער אליין, און מצוה איז דער אייבערשטער אליין, א פרייליכע חנוכה, כל טוב סלה.